Síðastur að mælindaskrá er Sigurður Kári Kristjánsson, gerðu svo vel. Þakka þér fyrir, formaður, og ég vil eins og aðrir þakka kjærlega fyrir þennan fund sem að hér er haldinn. Það er kannski þrjár spurningar sem að ég myndi vilja varpa fram til ráðherrans. Í fyrsta lagi þá er það þannig að ráðherrann hefur hér svona reifað ýmis sjónamið með á móti verðtryggingunni, farið yfir kosti og galla hennar og það má við sjálf sér alveg taka undir margt af því sem þar hefur komið fram. Ég held að það sem að skorti kannski á gagnvart þeim sem að er að fylgjast með þessum fundi er að fá kannski örlítið skýrari skilaboð frá ráðherranum og ríkisstjórninni hverjar fyrirætlanar eru varðandi framtíð verðtryggingarinnar. Það kom hér fram í máli formanns nefndarinnar að það væri því væri lýst yfir í stefnu yfirlýsingu ríkisstjórnarinnar að það ætti að óska eftir mati Seðlabanka Íslands á því hvernig draga ætti úr vægi verðtryggingarinnar. En það sem ég myndi vilja fá svör við er sko hver er stefna ríkisstjórnarinnar og ráðherrans varðandi framtíð verðtryggingarinnar. Í öðru lagi þá nefndi ráðherrann að besta leiðin til þess að draga úr vægi verðtryggingarinnar væri að ná tökum á stjórn efnahags og peningamála, draga úr verðbólgu og svo framvegis. Nú eru miklar efasendir meðal margra það að ríkisstjórnin sé að takast þetta verkefni sitt. Þannig að ég myndi nú vilja fá svona stutta yfirferð frá ráðherranum á því hvað er ríkisstjórnin að gera til þess að ná fram þessum markmiðum sem að ættu þá að leiða til þess að vægi verðtryggingarinnar að úr henni myndi draga. Og í þriðja lagi, út af því að fulltrúi Vinstri grænna lýsti því hér yfir að sá flokkur vildi draga úr verðtryggingu og afnema hana, telur ráðherrann að króna sem gjaldmiðl á Íslandi án verðtryggingar sé möguleg? Já, nú veit ég auðvitað ekki frekar en aðrir nákvæmlega hvað Seðlabankinn mun leggja til í sinni úttekt. Þannig að ég get svo sem ekki spá nákvæmlega fyrir það hvað út úr henni kemur en það á að vera nokkur leikil plagg í því að móta stefnuna í þessu. Þannig að ég get kannski ekki miklu bætt við um langtíma stefnuna umfram það sem að fram hefur komið nú þegar. Ég vil hins vegar leið mér að halda þið fram að svona allavega þegar litið til sæmilega skammstíma einhverja mánaða eða kannski árs að þá séu nú allar vísbendingar um það að við séum að ná árangri í því að ná aftur stöðugu gengi og verðlagi vitaskuld með nokkuð óvenjulegum aðferðum meðal annars gjaldeyrishöftum en tölurnar eru þannig að þær benda til þess að séum að ná allavega svona tímabundnu nokkur rólegu ástandi, gengið í við að styrkjast og verðbólgan á niðurleið og komin vel niður fyrir tekjast af að tölu og allt útlit fyrir það að hún haldi nú svona frekar áfram á niðurleið á næstu mánuðum. En það er engin fullnaða sigur í baráttunum við verðbólguna. Það er svona árangur núna til nokkra mánuða með frekar óvenjulegum tækjum og tólum og gott svo langt það nær en alls enginn fullnaða sigur. Hvort að króna án verðtryggingar fyrir raunhæfur kostur til langstíma, það er auðvitað allt hægt en mér finnst afar ólíklegt að við náum það góðum tökum á verðlagsmálum og peningamálum og gengi krónunar að menn verði reiðubúnir almennt til þess að veita óverðtryggð skuldabréf og vesla með þau til 25, 30, 40 ára í krónum á allra næstu árum. En auðvitað, ef við værum hér búin að vera með 10 ár stöðu á krónu, þá myndum fyrir að síðar vera komin einhver markaði fyrir slík skuldabréf. En ég held að það sé ekki engan veginn innan seilingar, hvað svo sem síðar kann að verða. Takk fyrir það, ráðherra.
Næstur að mælendaskrá er Sigurður Kári, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta og takk fyrir þessi svör, Gísli. Mér langar til þess að spyrja þau út í ummæli ráðherrans, hérna, sem var hérna gestur okkar aðan. Það kom fram í hans svörum að yrði verðtrygging afnumin, þá væri staðan engu að síður svo að það væri ekki hægt að afnema verðtryggingu á lánum sem þegar hafi verið tekin eða þegar hafi verið veitt. Og ég myndi vilja spyrja því hvort að þú ert sammála þessu sjónarmiði ráðherrans og ef svo er ekki þá myndi ég vilja biðja þig um að svona gera okkur grein fyrir þínum sjónarmiðum í þessu. Takk. Já, þannig lóksins komið inn á mitt sviðlögfræðina. Ég er nú sammála því að það er mjög erfitt að breyta gildandi lánssamningum almennt og varanlega nema út af gríðarlegum forsendubresti sem að varð frá 2008. Ég held að það sé algjörlega löglegt að breyta verðtryggingunni afturvirt minnskusti frá 2008 með vísan til lagalegra sjónarmið forsendubrest og fleira, 37. grein samningarna líka. Ef hins vegar við erum að tala um breytingu á gildandi samningum óháð því, þá held ég að það sé nú betra að bjóða upp á nýtt fyrirkomulag sem deilir áhættinu betur og síðan sé einhver breytingar réttur eins og ráðherrann kom nú inn á. Hann í að því að það væri þá hægt að finna aðra leið og það verður auðvitað auðveldar eins og ráðherrann nefndi í stöðuleika umhverfi þar sem að verðbólgu áhættan sem væri þá henni væri breytt, hún væri ekki eins mikil akkurat á þeim tímapunkti. Þannig ég held að séu margar löglegar eða einhverja löglegar leiðir til þess að gera þetta. Næstur er Sigurður Kári, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Ég hjó eftir því að þið sögðuð að við ættum ekki að velta því fyrir okkur hvað það kostar að afnema verðtrygginguna, heldur hvað það kostar að afnema hana ekki. Og mér finnst þetta svona dálítið snjöll framsetning á þeim sjónarmiðum sem að þið eruð að færa hérna fram fyrir nefndinni. En mér langar til þess að byggja ykkur um að svona reyfa þetta eða útskýra þetta sjónarmið ykkar betur og skýra fyrir nefndinni hvernig þið sjáuð og hvað þið sjáuð að þessi kostnaður hérna felist og hvernig hann brýst fram. Já, takk fyrir þetta. Við erum komin í rauninni að endimörkum burðargetu heimilanna hvað verðar verðtrygga formið. Gríðarlegu fjöldi heimila er algjörlega barmið þess að þurfa að fara í neyðar samninga vegna sinna skuldbindinga. 300% skuldsetning að meðaltali yfir íslensk heimili er gríðarlega hár kostnaður. Ég held að við munum að óbreyttu sjá fram á að það verður hérna gríðarlega djúft og mikið og umfangsmikið kerfisfall í því formi að heimilin þau munu snardraga saman neyslu sína til viðbótur þess sem að fram hefur komið og fjárfestingahæfið er að verður akkurat ekkert. Við það hrýnur hagkerfið smám saman, ein grein af annari. Hvernig ætlum við að reisa það við? Hvað með það að taka langan tíma? Við erum ekki með þessar tölur. En það er nokkuð ljóst að í krafti þessara nauðasamninga sem að á að bjóða þeim fólki upp á sem að kynnt hafa verið, að þá mun það í rauninni ekki hefjast fyrir en eftir 3-5 ár. Fram að þeim tíma verður í rauninni stöðugur samdráttur þar sem að virði eigna mun falla botnlaust þar sem er rauninni tappinu tekin úr eignamynduninni sem er rauninni á bakvið þær fjárfestingar sem heimilin annars ætla ráðast í. Þetta getur ekki gerst með öðrum hætti heldur en við snúum kerfinu við og við höfum ótvirætt tækifæri til þess núna og það er tækifæri sem ég held að við verðum að nýta. Tek undir með því sem að Marino sagði hér áðan, við verðum að fara að haga okkur af meiri ábyrgð og það á sérstaklega við fjármála fyrirtækin.